channel. Kali ini kita akan main game draft survival and craft. Craft apa? Ya, kacau dah. Kali ini kita akan buat cara naik kayak. Nah, ini kayak caranya kalian harus tekan dari ini. Ya, ini kalau udah hancur aja. X aduh punya bawa kayu guys. Kedai pedagang datang guys ya. Tidak. Nah, kita ambil. Kita bentuk tali. Nah, udah. Sekarang kita buat X. Kita nggak perlu lah. Hanya dulu saja. So, cuma kita kepala. Kita buat aja. Ya ini. Pastikan buat ancur ya. Di kotak mengganggu lah. Dah lepas guys. Kata dengar hasil komen Nah, lalu kalian tekan ni dia akan jatuh. Lalu dia nak wipis kan. Kalian harus okay. Jadi kalian nak pakai wipis, kalian harus barangnya ini. Nah ini betul. Kita ragu sekupai 0. Nah, lepas itu nih kalian harus beli bateri juga di situ. Lalu kalian ambil kalimnya ini. Lalu kalian buat tekan blueprint. Nah, kalian ada beli blueprint juga yang isi island scanner. Lalu kalian buat ada 3. Nah, lalu kalian ambil bateri. Nah, ini baterinya. Ini kapas tidak kecil, tidak apa habis. Dah betul ini kayak gini. Beda banyak lah. Sampai sini. Dan gue ketemu sampai tu kompas. Nah, kompas ini adalah 7. Guys, okay guys, mesti pedagangnya akan datang lagi. Tembak. Ni tidak masuk. Tugas pedagang. Tak ada yang apa. Ini beli power. Nah, sekali ini
Kalau tak jumpa kalian, bagi dia say goodbye. Tunggu dia datang lagi. Okay. Aduh. Maaf guys. Bijak tu tenang. Okay guys, tunggu ya. Dia akan duduk diam dulu. Nah, tapi kalau lalu gambar surat kalian tekan, kalian dapat send route page. Sekejap guys, go off dulu. Dia akan skip bahagian ini. Tapi kita skip dulu bahagian ini ya. Okay guys, sudah habis. Dan tengok kalau ada gambar video, kalian ambil aja, kalian buang. Saya ini memang tak guna. Tapi kalau tahu cara nak buatnya, ada di sini. Kalau kalian bisa dapat 3. Kalau dapat lebih itu gue tahu. Atau aku dapat sikit gue tahu. Gue memang tak tahu guys. Gue tak tahu duit. Nah, kalbi kompas ini. Kalbi kompas ya. Kalian, ini dia. Tinggal payung guys. Tinggal payung. Bateri pun tak ada guys. Ya ada. Nah, payung. Payung dan monitor. Tak cukup 2 barang. Okay guys, nampak dia datang sekali. Kalau select tangan kosong, kalian pasti pas ke gambar macam tu kalian. Lalu kalian boleh buat hai. Dan dia akan datang. Iya. Halo, ni guys, payung ada payung. Monitor cukup dah. This is not pistol and dah. Goodbye and buat jual. Bye. Yes. Kau baik mati je lah ikan. You tomat, makan tomat. Anda dari tomat. Okay, kita dapat guys. Nah, cara ni gue buat lagi sekali ni guys. Kalau kalian tak faham, ya, tak tahu dia buat apa. Tuh, beda dah. Tuh. Dan bateri. Tuh, dan kalian udah jatuhkan ini kan. Kalian udah ada wipes. Okey. Inilah. Kalian tekan bahagian tangan dan itulah dia. Kalian silakan nak gimana. Tapi di sini gue enggak pergi karena malas. Ini buat nanti ada harta guys ya. Dan gue
gue akan tunggu lagi pedagang. Oh, ada pedagang. Nah, jadi kenapa aku biasa kayak ini? Itu keluar pedagang. Nah, itu buat keluarga pedagang, guys. Kau tahu lah cheat panel. 1,5 orang, guys. Okay. Twist seat, pumpkin seat, electronic part, microwave oven. Okay. Kita beli. Lepas tu say goodbye lagi. Nah, kita dapat barang ni. Dan webis gue banyak. Simpan. Ya, full dong. Okey, ni gue ambil. Ni gue letak. Okey. Kena. Okay guys, sekian di video saya dan goodbye. Nah, yang gue diam itu kalian bisa skip aja. Okay, sebab tunggu saja, gue lupa kalau boleh record. Okay, bye.